Rapadiko, Feel power. I come from media. Touch. Bwe flowinga nywena mumfilinga murapu gema bakusinga mumbilivinga katandika kazana bezalawo bajoga mustailo yarumira sobora kuhitinga hati buli hamu nitwa bakurokinga buli kilabu zituni bakudansinga Rapadiko haziwe bafokere ensonga baikirize batandikire no kupipinga ngoma hangoma matera ni musensinga wemba mupato kukosi ninya wininga hura tune haredi kuvaibinga Kakitara FC nitwa bakusinga bali mupialo yetu kora yonebu tubatere ngoma nibazeta zitabu wakaya nyina yamani hura vibe ntinisa bafeke rapa mukilabu ruhanga warunye fulondi haziwe nsasa inesa chinga YouTube nakutangira ntekaniza tujalika amabara ninyogira siko muhendo musajja omulisa kandi omuya wa moli kandi nyizire ntekaniza yawe ngimanye this is one of your best programs Hakitara TV kandi kwenda kusiima watarugaho hona nambero kali kuba no hondera Hakitara TV ebukwenda kuba ni mugamba nti tukurugaho tukuhondera buli kaire kona ntekaniza tujalike kandi kiro kino ndi munyamasaze ya Kagadi omurubuga runo rwa Kagadi ronyini kwenda tunyumyanyumyemo n'abasajja n'abakazi abo mukiyamu obo murubuga runo tuba tugambe bitu bikuru batabita batugambire kike kire kigenda maiso. Yes, amabara maze kuba nikugamba Julius Kyomuhendo omusajja omulisa kandi omuha bomori akazina kano tuinawaka kuruga Marapadiko reka gataye mutekanize no taruga Kitara TV. Otabatina bemitima michafu baleke babaze iwa matuga bedefu ulaina waka iwe inakuba mubufa za wise bakutagiaga nkolo mwojo onareba kasente mpulire bakyabanja omwana kayire mbuwa kwenda kupakinga kwata musa utoleke waka yo inaho boroli muje kyonake tukikenge Wanji sebo. Sebira kurungi. Oli live Hakitara TV. Yego sebo. Amabara gawo. Amabara ni banyeta Tuhura Franka obo obo terindi banyeta Yesu. Yesu. Niwe Yesu. Tali ni nyowe Yesu baiteri bara bakalimpereza. Bakakweberera erya Yesu. Okore ne byamahano. A tukuli byamahano kuyaho nkora bintu birungi mune birike Yesu. Kuke ibara lya mane rikoto mune Yesu. Niwo banyeta Tuhura Franka. Yesu. Stroke Yesu. Stroke Yesu. Bigenda bit. Biri kurungi muno. Tuina Yesu akora abo boda hano Kagadi. Abarozi ba Kitara TV tunsangire Yesu hano Kagadi akuvuga boda. Aha, Yesu. Nkwenda kengo limero lifimero. Nyowe ndi female. Habwaki. Ndi female. Habwaki. Kiki kufura female. Habokuba habokuba. Habokuba habokuba nyine amagosi ndi musaija ti nyine mabere nk'abakazi. Oliki? Ndi musaija. Anti oli female oli male? Nyowe ndi male. Ndi male. Oyina abantu okusakura mukya? Ndamukya basatu. Abantu basatu kuramukya omukazi wange ndamukya abaana bange. Deni naboje bagenzi bange. Hano Kagadi bona bamanyire bona mbakoniremu. Karose bekurungi. Ego. Osibirota. Kurungi osibiro. Bigenda bita Kagadi. Mbera ambi sente za. Sente zibuzire. Webale kuikiriza omuramba gwa omuranga gwa kabumba gwo kuzara kanya kujuza Bunyoro. Webale kusiima. Ona ajja kuba kainga. Akatano. Niyo ne myaka. Aha. Ya. Ogamba amabara niwo? Tumuboine Jessica. Tumuboine. Oruhanga. Oba musaija. Tumuboine. Nkwenda kuwa omugisa osime tata w'abaana ogwakurolera. Omuhano obuhana obubara burungirungi. Akungeremu akasente. Kandi nawe aroha yiha. Nawe aro. Ati muhane nakurura na TV na sazi nakurora. Ninsiima musajja wange omuweereza balierora yebale kundolera kunfuura kiki kyendi na bwire buno. Mali kwakurolera. Ati nkwenda kenga iwe oli male oli female. Iwe kunteeka mu kiti kiba oba nondora. Anti nkwenda kenga iwe okomamu kimu kiki kyoliko okukyekwe kakasi. Male female? Iwe okundora otaba kuba norora okurora ndiki. Timanyira anti nukunkwabulizi. Wa. Oliki. Leka abantu bakenga oliki, oli male oli female? Kuko kamboine nukwo nkali. Nkomamu kimu. Habwaki nenda nkome mu kimu? Nabukuba nkuhabuize bibiri. Ndi female kali. Eh? Female. Akiki kikoli kyantu oli female? Ati ojo tokundora. Olina abantu bokusakura mu kyawo tata wawe natumumazira atira mu kyawo abandi babiri. Kandi tata w'abaana niwo mukuru muno mu Aho family. tumumazire geire. Atira mu kyawo babiri. Kuramukya family yange yona mbere ekalingira mugezi. Oli muhereza? Yego. Karosi bekurungu. Omuguruso sibirota. Kurungu. Amabara gawo. Amabara gange. Singa majoni. Oli live active kono baza mporo. Kandi mbaza ati none mbaza mporo. Kandi nto. Bigenda bitaka gati. Embera. Embera kale teri kubi muno gamba ngo eri kubi ekiri awo. Enu street bageta bata street aituro heno. En. Street. Isunga Road. Isunga Road. Niyo Kampala Road. Kagadi muno. Nkwenda kenga iwe oli male oli female? Eyo. Oli male oli female? Ndi male. Tinchikengere. Oli male oli female? Hali bibiri oliki. Ebo kuba norora. No. Embera ngere kurubata ensinge ezisikai. Iwe oli male oli female? Kale mbete kuntwaza kubi muno ekiri awo. Anti ati nikimanyisa iwe oliki, oli female oli male? Hali ebyo bibiri. Atolese ebigambo bye timbikenge. Anti nikyonkenga hali ebyo bibiri. Ebuka kuba okurura embera ngere ebintu ngere bikurubata. Osa kuba oli female oli male? Female male oba female? Iwe oliki komawo kimu. Komako nanikomera okimbe kandi ati ndakomako kimu ntakyetegereza. Ntakenge. Baitu ekigambo female okimanye? Tinchikenga. Kiri mu rujungu. Okiresere mu rujungu. Kandi male. Byona biri ombuliza buliza. Hati iwe komawo kimu oli female oli male? Ndi male. Male. Kike kikufura male? Embere kuberera. Embere. Embere kale ari obumu kusanga eri nungi rumu nosanga teri nungi. Ogambira oli female oli male? Kankuwa omukisa karora mu ky'abantu basinga bakurora abanywani bawe. Abanywani bange? Ramukyawo. Tinyine banywani. Toyina? Toyina n'omukazi w'okusakura mukyawo? Tinyine. Karose osibe kurungi. Naye osibe kurungi. Kenga naye oli wa stage eno? Kurungi muno. Ebintu bikurubata bita? Ebintu tuli kubimali. Amabara gawo? Amabara gange banyeta alituha bakesigaki. Bakesigaki? Habwaki bakweserera ibara nkekalye koto munene? Mali. Niko kyali. Bakesigaki kuzaara. Kandi ndo. Kandi oro. Bakesigaki kuroga kandi kyayemeye. Abantu niko batyo. Bakuha n'ebiharango. Ati bakesigaki kubikuha. Bantu bakyali bazibu muno. Bazibu muno. Oyiro amazima gali nti. Embere zituli mumbi. Abantu tibakwenda kutwongeza ati nyonka nyondi muvugi wa boda boda. Abantu tibaine ekintu ekibakutwongeraho. Omuntu okumuganyongeraho amafuta nkokugatembere. Nsobole akasente. Nke bitano. Oba bitano oba 10 abwa distance yero. Tibakukwongeraho. Sabuni yonka etembere titumanyire abajja kurata ba MP tuhuro okwezi maya milioni. Mubahereza obukwenda okwenda bakurate biki? Bakeshia amafuta hanyuma na sabuni yeyo. Ati iwe oli male oli female? Nyowe ndi male. Kiki kikufora male? Akuwa ndi musaija nkesanga nikuondi nti. Kiki kikufora musaija? Habo obujunanizibwa obunyine n'abantu abankwekulembera. Ekande kikole kyantu oli musaija? Akuwa ninjwara empale n'esaati. Abakazi empale tibazijwara? Kandi ati paka ono omuleju gulo. N'abakazi emireju baba nayo. Tikisingire kukanya. Kankuwa oramukya abantu nkabainga basatu. Ramukyawo. Nkuramukyawo tata wange omuhereza bakesigaki akuruga mu Kagadi district mu sub county ya Kenga. Ntekeho na Tibenda chairman. Na Bikara chairman. Hamu na Godroy yahulire vice chairman. Karosi bekurungu. Ego wai. Amabaro sigairo? Alituha bakesigaki. Omukazi wako tamuramukezi. Kandi tinkasuwire. Kale bye. Kale kale papa. Mugurusi. Yes sir. Osibira ote? Kurungi. Otere mugongo soko turora abakuru Akitara TV. Osana kufunira akasya karungi saa zino akakura face yawe nungeni. Amabara gawo. Amabara gange akampulira na lisensi. Akampulira Nelson. Yeah. Akasoke niko. Kyekyo. Nkurora hano obojoire happy birthday. Happy birthday kimanyisaki? Happy birthday gaba mazarwa gawe. Agokuliza. Baitu ati iwe emyaka yawe nogimanya? Kurungi muno. Okusaga tugambira oba otinda kubaza emyaka yawe? Atinda kigibaza ningibaza. Bigenda bitakagadi. Mpora mpora niko yabityo. Sente mukora muno. Tukora naye atali muno. Temukuyora. Sente za. Nkwenda wa Makenga iwe oli mero oba oli female? Ndi mero. Habwako oli mero? Hakuba ndi musaija. Ndi musaija. Kiki ekikufora musaija? Kikunfora musaija. Bujunanizibwa n'emirimo eyinkora. Nekisa nondora ndi musaija. Nikufora musaija. Karosi. Yes, okitinisi. Alo. Osebirota. Kurungi sebo. Amabara gawo. Amabara Mugisa Tadeo. Tadeo muno okora kikagadi muno. Muno kagadi ni muvugi wa boda. Okuvuga boda? Stage stage yawe rinka. Ni bus park stage. No staging. Oli mwesigwa kurungi sente zo mugayi gozitekayo. Gongo zitekayo. Tadeo. Alo. Nkwenda kengo oli mero oli female. Nyowe ndi female. Habwaki? Abo kuba tinka kurakura inekirawo muno. Nibyo ebyo. Niki ogambira oliki? Female. Hati kakuba noyenda bakuyambe batankayo mu female bwawo. Nkuba niyenda batuyamba amafuta gonka gatembere ebintu ate tukuvuga pikipiki tiziri zaitu amafuta gatembere. Era kuno amafuta saa zino gali. Soko bagambire government ogigambire iwe oliki? Nyowe ndi female. Wena abantu bokusakura mukyawo? Ramukyawo nkaba satu. Nkuramukya aba boda boda bona abanywani bange ba mama bona nyomba ramukiza. Kanko omugisa onyumira obuzina bwa Bunyoro? Obuzina bukunyumira bwa Bunyoro? Sabaya akazina kamu. Akazina kamu. Aka akabalego tuganyire. Okwaho. Kakaterwa Jof Kisonsogoro. Kabalego tuganyire? Kanta kamanyire. Tokamanyire. Oba mulifani mununka kurashi. Nika. Oyina okusaka tuziniramu? Renga ho tukakahuraho. Nkakahuraho tuzinire mutukakinge. Esaka zinamu saa zino. Ati kale omulozi wa Kitara TV mulifani mununga kuruga ma badman kurasha kunyumira ntekaniza tujalike. Tulikaga otaruga ntekaniza. Abanyora abayeberu muri banyoro mulifani munuka. Abanyora abatunzire bunyoro mulifani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkomuka. Mswanzi kabale kadara ayabingira bajungu. Abanyora abayeberu muri banyoro mulifani munuka. Abanyora abatunzire bunyoro mulifani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkomuka. Mswanzi kabale kadara ayabingira bajungu. Emito mikoto wamagezi matoita banyoro munswaize. Mida mukuzimbya bunyore kukoiga obwo budoma kikaki. Ubusumi bwairo bukama bwa bunyoro bwatinwaga. Baitu biro binu bobaza bunyoro isa n'omuraru. Kabalega karwaniraki. Muri nkoko kasoma mahuri. Amani ga bunyoro gakasigara mu byafaayo. Amafuta gaitu ekitiinisa kyaitu ebyo buhangwa byaitu batugaya enywe mulifa kubi. Abanyoro abayeberu muli banyoro mulifani munuka. Abanyoro abatunzire bunyoro mulifani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkomuka. Mswanzi kabale kadara ayabingira bajungu. Abanyoro abayeberu muri banyoro mulifani munuka. Abanyoro abatunzire bunyoro mulifani mwandara. Kembwa z'abayigi mulira bukunkomuka. Mswanzi kabale kadara ayabingira bajungu. Bunyoro Kitara tukugonza muno. Baitu abandi bakugobeza muno. Ekitiinisa kyawe bakakiryamu amashande. Obukama bwa Bunyoro bukaba haiguru. Baitu hati Bunyoro teriyo haiguru. Kabalega tuganyire. Kazaala enkerebe Bino bira byankengo Basane dokita mukonjo Nakebo runyoro Rulimi babasa rukonjo Abanyora abayeberu Muri banyoro muri fani munuka Abanyora abatunzire bunyoro Muri fani mwandara. Boda boda ina musente. Boda boda. Na abakazi niko mukuswerera abaingi. Abakazi? Ah, kubaswera abaingi gwa mutima kusikira mukwenda kwao. Ati yo inayo nkabainga. Omuwenka. Bazamanano. Inyinomu. Omuwenka ni wakulya sente zao zinu zone. Omuwenka. Ni wakunywele. Nokwebeisa. Ni wakunywele. Obacho kumteka maka sente. Akasente nyina inakamuteka moko vukosa ko bali wao. Ogamba amabara gao niwo? Ahebwa Ivan. Ivan. Ukwenda Kengo li male li female? Ndi female. Kike kikufora female. Nkuvuga boda kwa male utavuga boda female ni wavuga boda ndi museje. Kandi ekindi. Ekindi. Niki kyongo kundwa nje ne mpali ndi smart ndi museja nayo. Oliki? Ndi museja. Anto oli female oli male? Ndi female. Oyina abantu okusakura mukya? Damukyaho nkweba inga. Nkweba inga. Abo kwenda. Nkweba nkwaire basatu. Nkora mukyo munywani wange Frank wevuga nabo boda hano. Nkora mukyo na munywani wange Kisembo na bakasitoma bange bona mbaramukize abampa sente. Karosi bekurungi. Neyo sibe kurungi. Amabara gange kugonza Anatole. Anatole? Oyine enu street bageta bati ya Kagadi. En Starlight. Starlight? Yeah. Oh, ne kandi stage. Starlight stage. Starlight stage. Yeah. Bigenda bita. Biri steady. Oyina omwigo gwa bajaji tiniwa kumara abakazi bomukaga dimu numali? Ah, kwa. Iwe ati kuruga mtown hanu Kagadi genda nkaisunga mukutwalira sente zingana. 15 zonka. Ina 5. Ah, kandi museera. Kandi kenzige. Hona BM. Hona. Distance ogwendo ya Kagadi na kenzige na zona zikuingana. Habwa bei ya mafuta kutemba. Amafuta lita saa zine lita sente zingana. 5 bisatu. 5 bisatu. 5 bisatu. Ati nkwenda Kenga iwe oli male oli female? Ndi female. Habwaki? Iwe bairege. Iwe abo wamabwa. Ndi male abo kubanja ile mpali. Ndi male. Ndi male abo kubanja ile mpali. Kike kikufora ogambira oliki? Ndi male. Habwaki? Okubanja ile mpali. Oyina abantu okusakura mukyawo mukabasatu. Mbayi. Ramukyawo. Ramukyawo. Gora haro Ivani Sembo nabo mukakali. Mukazi wao? Mukazi wange. Muhairizi totomanyi mutugambire iba. Kwa. Oyina baingi? Oyina baingi? Omanyi tuli mukisiibo osako oyina baingi. Kwa. Kalosi bekurungi. Osibire oti? Sibire kurungi. Amabara. Bakunyeta mubangizi Garasias. Bakweta oba niwe? Ninyo mubangizi Garasias. Bigenda bitaka kati. Mr. Mbera kune tukarubire kube akasente titukarora. Sente biro bino manyezi kafoka akasirimu buli magamba tazine. Bojo sente zatu kusiba nitukora hanu tukora. Kandi nyawa boda sente zimuzine nokuongeza mukongeza. Kwa amafuta gakalinya ebintu ebyo amafuta gakatemba muno titukora. Hati kuruganu Kagadi mutauni. Kuruganu Kagadi mutauni genda nka kienziga hali sente zinga. Atsa chakube nchetagisa siringe 13 baitu saa zino kumugambe 13 naguma sente zikabura maku harukumi ebintu 13 okubuta museire mutamuseire kwa muno akasente ako nakasanire konyini konyini obutufu bwenyini bwenyini baitu obwo kumugambe 13 akwa nagamba sente nyingi. Ogambira mabagani bakunyeta mubangizi Garasias. Garasias. Ati wo Garasias oli female oli male? Amwe male. Oli male. Oyina abantu okusakura mukyawo? Ramukyawo nkabo nkweba inga. Abo kumpereza bona nka basatu babana ni waire basatu. Basatu. Kansoke ndamuche mukazi wange wendekere muka. Nyongero tata wange. Ndasembya obade wange bakumweta Henry ndamusanga yoko. Kandi omukyara wawe? Omukyara muramukizeira. Obaire omwebero? Muramukizeira wewe. Karosi bekurungi. Sevu. Emfalisi gwe gunu gwe sente zinga? Mukaga. Mukaga. Akani mugisera. Nangu. Ogwa raisi gwe sente zinga? Mukaga. Ni gwa raisi. Ekandi nkoko guba gwe 13. Toyina engaze kusinga nkano nka 5 by 6. Tangiki. Ati aha atoko gwe sente zinga? 17. Chonka nka 15 nogumo. 15 kichiweka. Hate no business bageta batano nambe nkusangere. En business. Bayenka ito tone. Ndaisa amabara gayo. Muhindi kizitandisaniza. Muhindi. Kizitandisaniza. Muhindi. Niwe muhindi. Olisani. Uwaroho ndisani. Iyo olisani olisani. Hati nkwenda Kenga. Niwe muhindi mali? Ntabwo. Ayo bakweto. Niho banyita Serugo Julius. Serugo. Serugo nkwenda Kenga iwe oli male oli female? Ndi male. Habwako oli male? Ndi musajja. Anti habwako oli musajja. Kiki ekikora oli musajja? Omuleju toguro. Nabakazi nabo baba nemere jwando kindi. Bataito. Kanko omugisha oramukya abantu nka babiri. Nka babiri. Abakagadde hano banka. Abuna munsi yona Kitara TV kwika munsi yona. Kitara TV. Nja kuramukya abakazi bakagadde bona. Tinja kusorora. Bono baramukize. Hata oramukize nka mitwaro kalosibe kurungi. Kalugende kurungi. Osibira ota? Sibira kurungi. Webale kunyirira. Ndo abasiki bakagadde nibo okubamara bumare. Nankayo ba. Omunyiriro mwingi. Bafu. Ne pikipiki yokuvuga mpyaka. Mazimu. Bigenda bita. Bigenda kurungi. Okuvuga boda mukatembya nokutembya. Mazima tulina kutembya kwa amafuta katembere. Lita era kakaga ne bibiri. Ate omusaba ati iwe kiro kimwe okozesa amafuta gesente kazinga. Mtwalo esatu. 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 Esatu nizikolere mitwaro nkende esatu ni mitwaro mukaka. Aha. Ekintu nuka kiri kiti. Ati iwe oli male oli female? Nyowe ndi male. Oli male? Yes. Kiki kikole ki oli male? Na Kiki kikole ki oli male? Kiki kikole? Ndi wa boda. Ndi wa boda. Niko oli male. Mbaganiza keri ha male na female. Mseja ngero tugambire oli wa male kandi oli wa boda. Anti nyowe nyoko awo kandemye. Akakulemera. Wenda abantu bokusakura mukyawo. Ya. Ndamukyawo nkabasatu. Namukiza chairman waitu Ivan waruteta awo. Nababoda bagenzi banga bamanyire. Akusembayo. Nayo kulamukiza. Nanyonse ndamukiza. Narasta wangu kulaude rogo. Kalosibe kurungi. Yamani. Yesu wekitinisa. Yes yes. Osibira ota? Sibire kurungi. Kutali mu vibe tokalire kyokuli. Mbera. Mbanyenda nkwe mu 10 nkurire kikomando. Aha. Nzirendire. Ozirolire. Omukazi akuchumbire. Baite kikomando kiri. Aha tuli amuhogo sente zikabura. Kandi kikomando. Kikomando kiba kyo 10 zonka. Sente za. Sente za. Tona ne 10 rukule kikomando. Bana bayiti basa kusonda 10 okafune kya musana. Tibasobora. Bakodo. Bakodo. Tibali banywani ba. Banywani bange. Bambya sente tibali banywani bange. Tibali banywani tibakugondeza. Amabara gawe. Bakunyeta Sharif. Sharif. Yes. Bakweta oba niwe Sharif? Ninye Sharif. Oli nzaro yanka? Nzaro yo mukagadi muno. Kagadi muno kichweka ki? Kyakabugasi. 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 Yes. Muhanda kyo. KBS Road. Siri mukoka ifo. Hati iwe oli male oli female? Ndi male. Male. Kiki kikole kyantu oli male? Ndi first face yonka. Face ni yera. Face yonka kurora face no gamba onu male oba female. Aha kandi ikindi. Ekikole kyantu oli male. Ekikunyera kyantu ndi male. Nkuvuga board. Aha kandi ikindi. Ekikole kyantu oli male. Ekikunyoleka nti ndi male. Singamba no mukazi nkuja haiguru. We naja hansi. Nikyo kikole kyantu oli male. Kurungi muno. Kalo oyina abantu bokusakura mukyawo mbakwe. Ramukyawo nka bana. Okubanza nkuramukya mama wange. Na dadi wange. Na banywani bange bona. Kanko omugisha osaba akazina akasinga kunyumira Kabunyoro. Kabunyoro. Uganda. Koha. Figo West. Uganda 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 karahako. Kazina baketa Uganda. Uganda. Kanyeberemu kale. Kale osibe kurungi. Mugo osibiro. Kurungi. Amabara gawe. Niwagaba Justin. Webale kunyirira niwagaba. Bigenda bita. Mpora mpora. Abusiba akagadi muno tojja bumara bumara obunyiriro gorohoye. Nabo bukwepanga gandi. Bukwenda bagayi bukwenda sente. Era bukwenda sente kitu. Bokubota mugulira nkerita takunanka takutaisa bindi. Kandi lita yonka kwenderaho n'enkoko. Byona na byena. Don. Kaba kabara bitubinga ebintu ebi. Wewe. Iyo bayinoteso. Nyowe byonka birugaho ati ndi akukora sente. Na nyo ati wamati ndabirugaho burugaho. Era. Oli male oli female? Male. Habwaki? Okuba nyine ebya hansi. Bikebi. Ebya hansi obimanyire. Ebikurengeye? Oyina abantu bokusahura mukyawo? Ramukyawo. Ababoda bona bakagadi bona mbaramukizeho. Abo bakumara. Kanko omugisha osabe n'akazina Kabunyoro akasinga kunyumira. Akabunyoro? Sente aka Figo West. Sente Figo West. Kaleka kakunyumire. Omurozi wa Kitara TV sente kuruga ma Figo West kakunyumire tuli antekaniza tujalike Kitara TV otarugaho. Hey, sente newerabura sente ebigambo nibyeyongera sente twekambe tunakora sente hey, tutapoa sukale kutemba kinona misana abantu munyo tibakyagura etawuna abantu bakagiruka sente kulemeraho buli kimukya sente owa taxi owa boda sente ekitugaita kiri kimukya sente West Lodge yeah sente kulemeraho buli kimukya sente owa taxi owa boda sente ekitugaita kiri kimukya sente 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 ah no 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 F-I-G-O come West Lodge omutono mukuru mbenda soma chino tutapoa yade bigambo bingi muno hey abantu kaba balise hey lelemse soma chino timpa wamba ninkora mu Kampala ninzi wenja nkokamanyireze kibuga ozitoza naza nizikutoza wese tutupoa eh eh tusigara nituzitoza kulemeraho buli kimukya sente owa taxi owa boda sente ekitugaita kiri kimukya sente West Lodge yeah sente kulemeraho buli kimukya sente owa taxi owa boda sente ekitugaita kiri kimukya sente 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 hey. Mbarora mungudo mbarora muzigato mbarora musaluni bambi ba mama baitu mwekambe mutapoa yadembera neguma golire nikakawe sigara nokora wamakora gumakora gusa omulimo gubibora banokora ebigambo bireke omutono mukuru benda soma kino hey, sente newerabura ebigambo nibyeyongera twekambe tunakora hey, tutapoa sente newerabura ebigambo nibyeyongera twekambe tunakora hey, tutapoa kulemeraho buli kimukya sente owa taxi owa boda sente ekitugaita kiri kimukya sente West Lodge yeah sente kulemeraho buli kimukya sente owa taxi owa boda sente ekitugaita kiri kimukya sente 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 ah. Oli live at Kitara TV. Amabara gawo Asumani Nsekanava. Nsekanava Asumani. Yes. Bino biki byokutunda bino bino? Ejeri ngazi. Ngazi. Yeah. Ekora nkaki? Kabwito. Eh nka simisimi. Yeah. Nesika kurungi. Kurungi muno. Nka batali area yekijungu. Eh. Ate eno bagikora nka? Bagiha nka? Ruga Kasese na bundi buryo na Kongo. Eno. Yes. Ati no gishubura. Yes. Ati kanu kezinga. Ako ka 10. Kandi kanu kabitano. Kene yawukana erangi. Ah ne isana. Eh? Rangi ni yemo buchupa n'ubukwago n'ubu. Buchupa n'okwawuka. Eh. Eh. Ati Nsekanabo. Bigenda bitakagadi. Kagade kyali nungu. Nkwenda kenga iwe Nsekanabo oli male oli female. Iwe oli Ndi meru. Oli meru. Habwako oli meru. Kike kikole kyantu oli meru. Nkesanga nuko ndi. Nuko esangira. Yes. Oyina banywani bakusakura mukyawo? Banywani bange. Baliyo bayingi. Ramukyawo basatu. Eh? Ramukyawo nka basatu. Ndamukya mukyala wange n'abaana bange. Na mwene waitu ono. Kalosi bekurungu. Live at Kitara TV bakurora sazi ntekaniza tujalika amabara gawo. Okwehamu niyo mukomugai. Mukomugai ebintu bikuru batabita. Bikuribata kubi. Embeera ereta any business bagyeta eh? Soft technology niye. Eyo yo. Ene yawo bagyeta ba. Tokugirora. Hati okwehamu okweheheza. Nanyo mpa onyeheheza nka kantu. Akawo sangire kahoireho. Iye oti uli bukodo bukodo. Batahagani bakubazaho nti numbuto ukaba mukodo. Nangwa. Bisuba. Bakudu. Hati muno kutunda bintu byomunju girasi bike. Bigenda bita abantu bakanya bagura. Abakugula bakukanya abakuiza mpola abakugambe mihende tembere muno. Muntembeze muno. Ekibaketi nka kinu kye sente zinga. Sazi no kukisubura kukitunda hano. Kukitunda yo kitunda sente zinga. Bibiri kichweka. Ebiri. Ekande kile kibafu kye mkyamana mkyamana mtu. Ebiri kichweka. Kyonka ne 15 zijano muguzanka 10,000. Eh? Amabara gawo tugambire niwo. Tumushabe rusi. Tumushabe rusi nkwenda kenga oli male oli female. Iwe oliki? Ndi simero. Eh? Oli male oli female? Bihoireyo. Iwe oliki? Bakuru Akitara TV tugambire oliki? Bihoireyo. Kale kankuwa omugisha oramukiha abanywani bawe. Totandika na tata w'abaana akuteekamu akasente. Muramukize mugarura Tanasi. Muteke obuwara oburungi. Ogo niwe nanka wange. Nti tata w'abaana oyina muhanayo obuwara oburungi sweetheart ka sweet kamonde oburungi rungi. Akuteekamu akasente okunyirira muhaneyo. Bihoireyo. Okamujwa? Iwe osobora kumujwa? Aha. Tozamujwa? Karo sibe kurungi. Karo gende kurungi. Ebintu bino biba byabakazi bakini ono bikora. Kadi ziri mkonya sente. Okutoza sente. Abakazi abaija hano bakusinga bona tubaya namba zesimba kabandi no bakwana. Nsobola kubakwana. Ate ono bayitagi musaba. Akatongo mukazi mukuru. Ama mukazi tali size ya? Tali size yange. Iwe size yayo ri size iki? Ri size iki? Nyo. Size yayo ri size iki? Ali size iki size yao? Ogwo ali size ya mama wange. Ni mama wawe mukama business. Amabara gawo niwe. Amabara gange wanyita Mpera Godwin. Oh? Mpera Godwin. Mpera Godwin oli wa munu mukazi wa Kagadi? Ndi wa munu Kagadi. Bigenda biti? Bigita ki ebisinga kweza hano abakazi basinga kugura? Ebyo bigita? Ebisinga kweza abakazi basinga kugura. White Security. White Security. Niye basinga kugura? Nono nibeizire kugura? Ego. Ego. Nibeizire kugura. Ati nkwenda kenga iwe oli male oli female? Iwe oliki? Koine ensoni nkeza abaisiki abakoba bokokora mbigita byabakazi nayo ensoni zikakukwata. Olive Akitara TV, oli male oli female? Iwe oliki? Oliki? Kandi male. Oli male? Abako oli male. Kale kankuwa omugisha oramukiwa abantu nkabasaba. Abantu? Ramukiyaho nkabasaba. Kanje namukiya brother wange. Nita Masaraka Silvasti. Kandi ondi? Akusembayo. Okusembayo. Kandi n'abandi bona bali mukagadi bona nanye baramuki. Kale osibe kurungi. Kale nawe osibe kurungi. Oyebirwe n'abakasitoma bawe? Bakasitoma sobola okubiba. Kale osibe kurungi. Kale. Osibira oti? Sibira okurungi. Munyana mukukinga obukinga? Niyo style. Niyo style ero. Zino garubindi okazigura sente nga zinga? Zino garubindi ziri zibuli bwa sente nyingi eziri awo. Ziri mu sente nga zinga? Ngome nka 5 zo. 15? Batakusalira baka? Bakansaliraho. Bakakugamba zinga ez'abandizi? Ez'abandizi zikabasinka kakaaga. Bakusaliraho? Amabara gawo gambe niwo? Kawesa Frank. Frank? Frank nkwenda kenga oli male oli female? Ndi male. Oli male mati? Oli male oli female? Male ndi female. Female. Abako oli female? Abo ensonga arwe embeera kale bwekuba ekunakire. Ekumigire. Ekumigire. Nikikweteza kuba wayesanga oli oti. Niwesanga oli? Ndi female. Ati kakuba gavumenti eba nenda kuyamba nkaiwe kuyamba eti. Kunyamba? Gavumenti kasinga eba nenda kunyamba. Kunyamba okuwange. Mutofu bintu byenkulakulana tukyali kubi muno. Ogambira oliki? Female. Wena abantu okusakura mukyawo? Ramukyawo nkabasatu. Manye ndi mtu wa bodaboda, nina mchaba bodaboda bagenzi bange nywena n'abazaire bange bona n'abanywanyi bange abama bali mu kyalo okwo. Kale osibe kurungi. Kale. Tugambira amabara gawe. Amabara gange banyita Sesanga Joseph. Sesanga Joseph. Oli nzaro yanka? Ya Kagadi. Bintu bikuru batabita Kagadi muno. Ebintu wewe ate ndagambira. Kandi ukora ki Kagadi? Nyo mvuga boda. Mvuga boda. Boda mukuongeza n'okuongeza. Kuruga hano genda muhoro sente zinga? Mutwaro gumu. Habu wakimu ayongeze mtu. Abantu bagusema mutwaro gumu. Tokumanya amafuta ijweri gawe gatembere. Ate gatembere nenye magamba kamukarangulire kimu abantu. Ati turakora ki? Ati saa zino ugenda ogura saketi y'omunywa eri hazinga. Sabuni eri hazinga. Sesanga. Nkwenda kengo oli male oba oli female? Atereke kaguzo kakyamaani muno ndi male. Abako oli male. Nikwo nyayesangire nti. Wena abantu bokusakura mukyawo? Bengi muno. Ndamukyawo mukababiri. Nenda mukyawo mutano wange Museveni. Museveni president. Ono mutano wange ogu. Niwe Museveni? Manyire okuramukyawo Museveni president. Nawe muramukiye kale. Na kandi ndamukya na President Museveni Kaguta Yoweri. Aha. Ne family yawe yo. Na nyonyo nyini nyeramukiye. Nawe weramukize. Nenkuramukize. Kandi mukazi wawe. Na kungambi nawe nimuramukiye omukazi. Karosi bekuru. Chairman. Wanje? Bagambe niyo chairman wa stage eno. Kandi togirora ni ate abojo bano basoroza mu sente zingazinga. Anda abojo nsoroza mu kusigikira ngere bakali. Omuntu kuija kweteraniza stage eno nanka sente emitwalo 15 emitwalo 15. Na izira na kureti ya bia ni ya soda. Kureti ya bia mukoro obugenyi ni mutangiro mu. Obugenyi bubaho abo kuba office yesu ero hali eruguru. Aka muri ba mani. Niko kikali. Muri besigwa abantu bakwata ebintu kubikia. Chikwika abo kuba tukafune nanka yonambi. Kandi kwana abantu ba complaining abasajja. Kwana bakabandi. Eke kine kubabo kuba sente zero. Oba muhekera apikipiki Uganda omuti. Niko kikali. Ati we chairman ina bakazi bainga. Nyina babiri bonka bakumara. Kyonkoja kuongera. Kandi we chairman mawe. Kuliyayo buli just. Wenda kenga chairman. Iwe oli male oli female. Nyondi male tinkabaga female. Akije kifora female. Ndi musajja okuba nyina abakazi aba babiri. Kandi ekindi. Ekindi ninya ino obujunanizibwa nko musajja nyine kuba nyina obujunanizibwa nike kikumfura musajja. Kanko mukisora muki abantu basatu. Bona nkora muki abakozi bange ba stage benkora nabo. Nikani ndamuke na nabagizi bona bakyali. Nengani ndamukya n'abakazi bakagadi. Ate abahagizi bakyali n'abakazi bakagadi. Bo bakwemanya ati ngwena kubasobola. Kanko omukisa karosa abakazi nakasinga kunyimira kanu bunyoro. Akanu bunyoro. Bweno nankire onterera akamusawo. Musaka nanka kisonsogoro. Akamusonso musawo? Kisonsogoro dio. Kali kakunyumire. Kanyumira muno abokuba karo love yona. Karosi bekurungu. Kale kale. It's your money girl. You feel this on Segoro. Mo, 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 one love record there. Musa ontwira twire, ontwira twire. Mubiri gwange, ontwira twire, ontwire mama iwe. Mutima gwange, ontwira twire, ontwira twire. Mubiri gwange, musa ontwira twire. Ontwire nyona iwe umutima gwange musa ontwira twire ontwira twire umubiri gwange musa ontwira twire ontwire nyona iwe umutima gwange Ntwahira kusiba ninjakayaka iro lya lavu yawe musa ona iwe ngambira ngambira mama wendaba ninyiha isubi ndihe obukyali musa ona iwe aha Saro bambi, lafu yawe ntwire muno mutima Ninyinondi kandi wendagia Musa ontwira twire, ontwira twire Umubiri gwange, ontwira twire, ontwire mama iwe Umutima gwange, ontwira twire, ontwira twire Umubiri gwange, musa ontwira twire, ontwire nyona iwe Umutima gwange, musa ontwira twire Ontwira twire umubiri gwange musa ontwira twire ontwire nyona iwe umutima gwange musa musa iwe musa musa iwe nyobebe tindi kutonocha mutima Lugali aba bakutonokeza omutima Nyo bebe tindi kutonocha mutima Lugali aba bakutonokeza omutima Nyo bebe tindi kutonocha mutima Ekyobugayiga nyine lavu. Yesu omulozi wa Kitara TV kwenda kusima abukuba ikairo no hondere ntekanize no hona nambe tukatandikire kandi tubaire mu rubuga runo rwa Kagadi ntwenda kumanya ebintu ngere bikurubatamu hano omurubuga runo rwa Kagadi ebigambo yasajja mu biwule tijja kuba nimbyongeraho baitu mba nyenda kenga female na male balibiki kandi gokoko kabewulire tijja kuba nimbongeraho kyoka kandi kwenda kujukiza bunyo Kitara Convention ebiro byokwezi kibanza mpaka ebiro byokwezi bina kwezi kwa musanju mu mwaka guno 2022 ejja kuba mu US o mu America and kutujja kwa celebrating tucelebratinga trade, tujja kuba tucelebratinga tourism, tujja kuba tucelebratinga culture yaitu nk'abanyoro. Omunyoro wona nambere okali mu nsi zaheru, mu US, iwali mu Bungereza, iwali mu Asia, iwali mu Canada, hona nambere okali omunyoro hona, come and be part of this Bunyoro Kitara Convention mu US. Hoteli bakweta Marriott Bethesda, baira bamuje tusorokane nk'abanyoro, tumanyangane. Bino ebintu bino tulikale tubirora hona hona, tukale turabagana nibasorokana, tukale turaba abatoro nibasorokana. Twagamba why not abanyoro ekyo tukoleyo Bunyoro Kitara Convention. Nabo ensonga egyo bako noenda kumanya ebikusingaho anteekaniza eno ya Bunyoro Kitara, ya Bunyoro Kitara Convention, okusa kubungira kibanja kyaitu www.kitara, dot bunyoro kitara dot org. Osobole kuba nomanya ebikusingaho kubukinga nebikusingaho. Amabara Julius Chomwendo kandi enteekaniza kwenda kugikinga hano mubai. Nasaba kamotoka nkaswara abakusubiza amamotoka g'ebbeeyi baibi barule burora nyowe nikwenda musawo, yeah, musawo, musawo nikwenda muno kyali omugugu gwa laavu gwanyita musawo nyambo guntikule bambi, yeah. Musawo ntwira twire ontwira twire omubiri gwange, yeah. Ontwira twire ontwire mama iwe omutima gwange, ontwira twire ontwira twire omubiri gwange, musawo ontwira twire ontwire nyona iwe omutima gwange, musawo ontwira twire ontwira twire omubiri gwange, musawo ontwira twire ontwire nyona iwe omutima gwange, yeah. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.